Ai la si o tātou tala noa ma va ai se fina ngalo mo mori o le tua mo i tātou le nei fo i tae au. O le au tū o le tae au le nei e whapealo na whaitauina. O Iesu ke riso o le au na puapua ngā tia. O Iesu ke riso o le au na puapua ngā tia. Ai o te au maiani nai laina mai le whengai ngā fōu. Ina ia vea ma wha mafa i lo tātou whalongo longo fo'i ma le tātou whaitau i le nei fo'i i tae au. Whai mai le whaitau ina o le matua. Au se fia sili ia te outou. Whai o ia ma auna. Au se fia mua ia te outou. Whai ma polonga. O le upu nai ei tonu o le lo minga tuai o le tuspa ia. O le tau. Ia e pule oi lau wha leonga o le nā upu. Ai o lona whamatala ina o le polonga. O lona winga o nai ta oto ai nā. Le se senga o le upu au auna. Ma le upu polonga. O le upu au auna ia e tutongi. O le upu au auna i tenga lue mo lona tutongi. Pe tenga lue mo le taui. Ai o le upu polonga e tenga lue le aise taui. Hoi maile se vava aia le whaila unga le fo i tae au. Pe a tātou tilo ma sila le Isaia e lima sefuluma le tolu. A o le au tū le whai mai o Iesu ke riso o le au auna puapua ngā tia. O lona winga o le au auna na valo ia e le tua. Po o le au auna na tofi e le tua. O na whaiva mo na tiute e puapua ngā tia. O se isi whamtalanga o le afio mai o Iesu i le lalo langi. E le sau e sauloto. Na sau e puapua ngā. Ai leo te tūsia i whapea se whamtalanga o te whaali liwi nai. O whaiva e whai marie. Po o whaiva e whai marie. O whaiva e tenga lue i le malie ato toa o lauloto. O se whaupunga nal whailaunga i le tusi leo Isaia. O lona winga, o whaiva o ke riso, e whai malie. E whai male ato toa o lona whina ngalo, ma lona loto, o na o le awina mai o ia e lona tamā, ina ia whatau nuu lona walawina. E le tau wilo le walawina o Iesu. E na whaile tamā i lona atalii, sau ina ia e alu e whaola mai le tangata. O whaiva e whaimalie, e puapua ngā tia, e sawaina, e inosia, so se whaingatā, e o ia Iesu, ai malia alo na ia loto. Whai mai le tala le ia i le Isaia, na tu wina e le atua, pe na tofi e le atua, ina ia tu i momoina, o lona winga o lona fio mai, na fio mai ina ia maliu. E whai malie e whaiva o le whaoltanga. Whai mai se whamtalanga al tustala. Le ata ala e ta tia e le tinamala ni tamba. A o ina soifua pe ola le tinatu lou. O lona soifua atoa. E tausi aila ni tama. Whai mai po le ale tūlua o po maao, o le ale malulu, o le ale timunga, o atua i ngā whawhita auli, e tūlaia ina iola. E tau ai na ia tini tau nuu
lona whamoemoe. O le upu nā lai whamatala i a Isaia. A wā o le tala i a Iesu ma le tusi o Isaia lea i 5:3. Ua whawhangongo tangi ao i le tātou whalongo. O le o ngā sami e whangota i le tere o taimi. A lai ta oto ai nā. O whaiva whatina. O le ale malulu o le pō. A o ina mai ta mai titi e ave le whale mai. E sa ili se tonga fiti. E sa ili se ola tanga. A pena le sau e Yesu le rolangi. Sau e sa ili ta ua. Na sau e sue, na sau e lave ai i ta ua. Ina ia aua ne i ta whano. Whai upuna e whae o le lima nai e le whaupunga na. E moni wana tau ave o tātou ti ngā. Pānau. Po ao ti ngā, o ao mai, o a me whaingata e tupu i lo ola, e amo i lo ti ngā. E si i lo ti ngā, ma ave ina ia maua se whaarotanga, pa pe nā Yesu Keriso. Ti ngā ona tātou wangasala. Ti ngā ona tātou whale tonu i le wawhea ngai ma le tua. Sa wā Yesu e sue, si i oe, ma ave whaola. Whai mai, o le whaola i se nganga, la vea i se ola. O lona fina ngalo lea. Au whamatala ina le ngangana le la vea i o le ola. O lo whamatala tala e Isaia i ni mea se 5. I lau lea sailinga. Wai mai Isaia, ta tala lo wafu whatupu. Ta tala lo wafu whatupu. Tu esa lo malu. Tau tua ia toto. Ia toto o lau tau tua. O le wha. La fua i lo wola. A vea o ma whatau waa. O lona 5 rea. O sailinga ia whale tua. O le whaola tanga lea le tua. Na tua ai le langi ai a fia mai. Ina ia saili o e mao. O la lea le tuspaia. Sa ava ese e le tua lona mamalu. Wha le tua. Ta tala lona ofu o i o le tupu. Aia. A vea ma tangata whatau waa. Na vea ma whatau waa ina ia maua i tā ua. Lefa ma tala i Isaia. Wai mai e pei o le maa moe. Ua taitaina. O le manu le o le maa moe tu lole ngana o le manu le valea. Manu le o le maa moe. E ma fai e le solfanua o na taa na o ia. Pe ma fai na ola a ia. E ma fai na alo e sa ili lana mea ai. Se iao ai na vea ma solfanua ula vale. E fa pe na foi le tai fau tu lou. E ma fai o na ia sa ili. Le mea e ola ai. Pe tai o le manu leo le mamoe. E le ma fai. E lema fai ele mamoe o na ia sa ili ina so na ola tanga. Au no ma le leo mamoe. Wai mai le tala ale au fai mamoe. E pe. Na te rei loa po fea e alu i ai. E su e ai sana me ai. Ai o le ngā luenga lea sa fai e Yesu.
e taua o le leo mamoe. Tawa Yesu e tai tātou. A le mele tupu I na walo ia e Isaia. Na ho il whenga inga fōu a whai mai. Wa liu mamoe ai Yesu. E sa vali atu Yesu e whai mai o ane whauta ili ta mai mamoe ale tua. Na sawe awa e seanga sala lalangi. Dona winga o lea tala, tua ue lea tua lon mamalu, o ia o le leo mamoe, ai sawe a vea mamoe ina ia lave a I taua. Dona winga la, o le wheau o le nei tae au. Yesu Keriso o le au na puapua ngā tia. Na puapua ngā tia ina ia tātua wola. O le tina na ia fofo ina le soifua ma le ola o I tātou. Mai le tala le sa tau whaitau di whenga inga fōu. Mai le whamtalanga a Yesu le whenga inga fōu. Ia e mana tua le tapua inga. Talo na winga o le mea. Mai le tala lai ai o le upu ipu lai ai tonu. O le inati o tu ina atu e le tua po au whaiva. Mai le uso lea, ia kopo ma. Le sa o ia Yesu mai mana o e nofo le isi le tu tam tau e nofo le isi le tu tam tau anga vate. Mai le tala Yesu. E le mawhai ona lua inu le ipu o te inu wat. Ma le papatisonga o papatiso I naya. Mai le auso lea. E mawhai. O la tali mai le auso lea I le papatisonga Ioane le papatiso. Ma le ipu na tau mawhai le li. E mawhai na whein wat. A o la tala noa Yesu lea. O lona I nati lea na au mai lea tua. Lona I nati lea. O lona wingo lea tala. O whaiwa ia na au mai lea tua Yesu Keriso e te sawe la vea I le tangata. E lema whai se tasi o na whaia le tofi wa awa tua ia te oe. Mai lea upule e le papti songa. Whaatanga e le tua oe na e maliu. O le whaunga le tua ia te oe Kerisoe. Ina ia e maliu e la veai le pele o haunga luenga. Ia. Whai tau leo le whai upu le sa whai mata matua. O se fie sili ia te utou. Whai o ia ma utou au auna. O se fie mua. Whai o ia ma polonga. Leo to e watu e Keriso ia te oe maa uri tae aole nei. Ia o tā maua le loto maulalo. E sa ili ai malo. Minga ngana ua whawhangongo tangi au. O lalo e sa ili ai malo. Ana le wha maua lalo Keriso. E le maua so tato wola. Ana le tua e le tua lona mamalu le lagi. Ai liu tinu tangata, ma vema tangata soifua. Tātou te le maua le ola e whawavau. Le kalesia, whai oe ma tangata loto maulalo. Whai au ma tangata valea. Ina ia ali le loto maulalo Keriso. Na fio mai ai le whanau manu. Tā lofa I le tua. Tā lofa I lona sisili ese. Tā lofa I lona paia ma lona mamalu. Ua la foai. Ai sea. O le lofa ia te oi ma. A o lana feta lainga. O I lato uma o e ta lia o ia. Ma whātua tua e lona suafa.
e ta ua i la tōu o lana whanau. A fia vea oe, pe te fia nofo i lei tūtau matau, pe te fia nofo i lei tūtau anga vale. Taria Jesu e vea mau ali i mau whaola. Whai maile tala le sa au whai atu, mana tua le tapua inga. Whai maile tala Jesu tamai. O le inu le ipu o te inu ai, o le papatiso o te papatiso ai, e ma whaina lua whai. Ai o le nofo i lei tūtau matau, ma lei tūtau ma vale, o te rei loa. E leo sau kiu te lea ma sau whaiva. Aia, o le atua. O whaiva nā, po le mata whaioina nā, a le tapua inga, le langi. Mo e wa saunia, na e le upu nā, i le whaitaunga evangelia. O lona winga, mana tua le tapua inga. O le tapua inga e a toala na whamasinonga i lo tātou wola. Tātou te ngā lulue, tātou te pūno nou i whina ngalo le atua, ai tātou te whamoe moe i le tapua inga na te whaia lo tai unga. Na te whaasino ina le tū tate nofo ai. Pe a whai, tātou te whaatua tua ia Jesu Keriso, o ia o le alo le atua. Ta lia lona maliu ti ngā, ma lona toi soifua mai, lo ola, ma lo manatu, ma lo mawhau, ina ia whaola ina ai o tātou tangata, tātou te tini taunu uai i le langi, e whamavau lava. Amen.